lagi dengan saya Naim Arkananta, dan hari ini saya ingin mancing lagi, dan kali ini saya akan target nilem. Saya belum pernah dan masih selalu penasaran dengan nilem, dan ini saya ada di air terjun Kak Jejen, dan airnya sudah agak surut sih sebenarnya, tapi mudah-mudahan ada ikan nilem yang bisa terpancing. Mari kita memancing. Sudah kena tapi kayaknya ikan-ikan kecil yang makan tuh. Wih, asik. Wah, kecil banget nih, tapi nggak apa-apa. Ini ikan gabus. Oke bos, kita strike ikan gabus tapi kecil, dan ini kita akan rilis kawan. Om Naim dapat. Di tempatnya tersembunyi. Kita dapat yang kecil kawan. Ini kita akan rilis juga ini. Oke. Biar dia bisa lebih sehat semangat lagi. Ya. Mantap. Oke bos, mantap bos Awanji. Kita akan rilis ikannya kawan. Wow, mana dia? Hilang entah kemana. Dapat ikan yang kecil kawan. Ini pertanda bahwa kita akan dapat ikan yang besar. Oke bro. Om Naim yang dia kerja di perpustakaan, kali aja dia pernah baca buku tentang ikan kirang. Ini pernah lihat begini om, ikan kirang? Belum, saya masih Belum penasaran pernah. juga namanya apa nih. Ini yang kita belum tahu ini ikan apa om. Kalau di Indonesia Indonesia. ini kan udah ya di Indonesia kan. Ini dia. Ini cantik om, warnanya keemasan. Monster om. Wes, Akhirnya gila. dapat om. Monster. Wow. Anjrit, edan. Bagus. Mantap. Bos Awanji sudah berhasil menangkap gabus yang tadi kita kepung bersama-sama, tapi Bos Awanji yang lebih beruntung. Awas,
Nah, ini dia. Ini penampakannya nih. Bagus. Indukannya sih sebenarnya tadi Ini kan mereka bareng-bareng sama anaknya gitu kan. bareng-bareng sama anak. Nanti Bos Awanji akan Rilis. ini nanti dirilis ya, karena biar anak-anaknya tidak kehilangan Nangis, induk. Nah, jadi ikan gabusnya nanti kita akan rilis dan wow, ini adalah penghuni air terjun JJ. Thank you Om. Oke Om. Bos Awanji memang baik orangnya. Nanti habis ini saya dibeliin es krim lagi. Bener. Sumpah gue. Oke, Bos Awanji, bagaimana keseruannya? Mantap. Ini spot yang luar biasa. Kayaknya kita rahasiakan dulu tempat ini ya. Ini Iya. bukan air terjun Kajejen ya? Bukan. Bukan. Kita masih rahasiakan. Ya. Oke, Bosku, ini si Asrul dan sana bosnya. Salam-salam buat fansnya Asrul. Bagaimana tadi, Bos? Dapat berapa? Dapat 1 ya? Ikan apa namanya? Balikirang. Oke, dan besok kita harusnya saya target nilam ini hari tapi tidak sempat dapat dan saya masih penasaran. Oke, besok masih mau mancing Serul? Oke, dan salam. Dan ini sudah mulai agak malam, jadi kita pulang. Gimana suasana di sini, Bro? Adem, sejuk. Suara semelit angin dan sedecak Decek-decek. air. Heeh. Tapi sayang kita kesini udah air terjunnya udah off, udah nggak beroperasi lagi manajemennya. Manajemennya. Ini yang kelola. Saya selalu masih penasaran. Kita sudah pakai lumut, terus pakai tadi Bos Awan bawa pelet ya? Saya pakai pelet hijau malah. Kesukaan ikan nilem dan ikan tawes. Oh begitu ya? Referensinya Iya, begitu? Tapi justru yang terasa lain di sini malah ikan nilem di sini tuh beda dengan di tempat lain. Di sini ikan nilemnya nggak makan pelet hijau. Mungkin butuh keahlian tersendiri untuk ikan-ikan nilem karena kan Iya. ikan nilem itu ternyata mulutnya kecil. Jadi Kecil. Dan tadi pas di bawah air terjun itu di situ sarangnya ikan nilem. iya. Di sini ikan nilemnya paling banyak. Iya. Nah, tadi Tapi itu sudah babon sih sebenarnya ya. babon, cuman tadi ada anaknya loh. Kasihan, Jadi dirilis. dirilis. Coba tadi saya nggak lihat anaknya. Mungkin saya bawa pulang. Cuman tadi di situ dia sempat pangku anaknya. Jadi rasanya lain untuk dibawa pulang mesti Pangku. rilis lagi. Pangku anaknya. Iya, Iya, tadi kan dia karena airnya jernih jadi kelihatan. iya. Ikan gabusnya nggak KB, Oh, anaknya banyak. banyak ya. Iya. Padahal di sini kampung wisata direncanakan juga menjadi kampung KB. Kampung KB. Heeh. Ya benar itu harus. Soalnya di sini kalau malam dingin. Banyak yang buat anak. Apa urusannya? Oh iya begitu ya. Iya. Jadi kalau dingin, Terima kasih. meluk sedikit, Iya. bikin deh. Bikin deh Bikin apa? Bikin ayam. ayam. Kita ada di Jalan Poros. Oke, Ini Jalan Lewaja, Jalan Ini. wisata kampung wisata. kita. Lewaja. Jalan-jalan ke Indrekang ya. Oke, Semua. buat teman-teman Oke. semuanya. Dan ini channel saya Naim Arkananta dan selamat